Turong-solo. Tingnan mo yung lahat. Sige, ayun na. Very good. Sige pa. Sige pa. Okay, very good. Sige, diretso lang, diretso. Okay, sige pa, isa pa. Sige pa. Sige rin. Sige pa, push pa. Sige pa. Okay, tama na. Kami sa dibdib. Pwede ako ng suction. Baby out, 8:25. Ganito. Paano ba yan? Congratulations! Iyak.